China kum 10. As, ala China ham na thei ja, Chinese pau. Theina chiang chu um ma. Pa khum he ga be lou chun. Xi Jinping de ta kilou na mel. Ka kilou le China pau jong. Ni khat rem jai ta kihousa de hin ipi la kipah min. Pa khum tulai tah i dinmun i vet le gal nei hi vin na. A Kuki lang a Zomi lang kikhen thei ki um pon. A Zomi lang a jong Paite Zomi neo khat boina um. Kuki sunga jong Kuki Thadou Kuki neo khat i kibang cheu vin na i ho. Koima kidam thei um po vin na. Hiche iti tam i ho le i ho neo cha cha boina hung um got pa ha. Kipah me sopite ho. Tuni nikho hi, i gamsung uva i mantam mama khat, Pa Khum. Ama hi aneo len i het diu hin na. Amel i mu jong le anuijang um maithei. Alunghang jong um maithei. Apona jong um maithei. Alungset jong um maithei. Ama hi i gamsung uva dinga mi kidang tah khat ahin na. Aman ipi lang panga pan ala a, tuchung gal le tol a ipi bolkhoh anei a. Chule Kuki Zomi nam sunga dinga ipi boina sem a, ipi kitonna ding abol em ti pa ina het diu hin. Tuhin amasapen in, imacha dang dong louvin, Pa Khum hi introduction neo khat i het sasa ho jong le. Hoiya um ham, ipi abol ham ti pa hi ana ngailhau hite. Kipah me pa, ipi le nang toh kimuto thei a ka um jeh. Kei le kipah e. Ka min ahile nuntheina baba kuna Pa Khum ma. James Khum Hauzel kahi a. Ka ji kha Ingborang, Amon Sing, Adi te, Arunachal te ahi a ma. Hoiche tapa ni ka nei a, Samuel Lalboi Hauzel toh, banga, Mungboi, Gabriel Mungboi Hauzel ma. Amau tegel kha, upa pen ahile, kum 13 ahi a, aneo jo ahile kum 9. Tuna Lamka ka um le le la. Ya, Central Lamka. Central Lamka mo. Kipah me, tuchun amaho family background neo khat i het tauvin. Hepa, idang sei louvin. Kan kihoupi nom na jeh ho hi na. Question neo cha cha kan bol louvin, pai le gol ho toh. Nang jong na sei nom lou um maithei, na sei nom jong um maithei, ipi jong le, lunglen tah le, lungthim thengsel a nan seipeh diu ka nom uvin. Tuhin amasapen in ka ga doh nom chu ahile. Tuchung gal i nei uvin. Boi hung kipat na, na pan lah dan, koi jouse pachat na chan, akimu soh kei in na. Ipi jeh a against ngen um thei kit hitam ti, ti ho kipah na. Against le tua kha, um tamau mo. Ken chu vai pen kha, ahile, buai tunglai ka pan la lai le, kei ka hina chu, Paite ka hi a, Zomi ka hi chu. Mi jousen le ahe tui lou. Hon thei tho e chu ma. Vai, ahile, kei Paite Zomi ka hi jeh a ken, ka pan la na pen. Vai lai a nomenclature min kilang lou. Ma. Ahile i tribe min te kilang lou. Ahile tua kha i hung buai nunga kha, bang bang hiam nomenclature thu a mo. Hiai nomenclature jat di, hiai jat lou di, chi khong mo. Thu te kha hung tam lua in. Huai te kha ken chu ka ngai poimo pen ahi mo. Kei chu atunga kipat in a, buai tung hi na buai ma bang a le Imphal a Impact TV interview na khong le na nang na en kha dia ma. Impact TV a, una, Kuki ten le interview na ma. Huai khong bang le ka pansan kha kibang gige lai chu. Huai lai le ka gen bang a. Ei laka Kuki kichi nuam teng Kuki a kichi tiu. Zomi kichi nuam teng Zomi ma. A huai pen kha ki accept tua le. Huai kha kilemna um di chi, i chi chiang a. Ana ja tha da kol, bang a, huai, okay, huai. A ja nuam lou te, huai pen a kha on ka lou. Ei chu huai pen kha ken bang a huai, a Kuki, en le china ka post te hi ma. Kuki ka gen sia na kha le um lou. Kuki ka simmo na thu pau kam kha le jang nai lou. Okay. Kei Zomi ka hi, ka ti le le. Ma, kuama kisimmo lou ding, Kuki le simmo lou ding, Zomi le simmo lou ding. Ahile huai i gen chiang a, a gen su chu ken ka hethem ta lou chu. Okay, aban chu te. Tua chu viewer hon na het diu an to sei chu na mat to diu hin. Ai te pau na het mama diu ka tahsan in na. A khuti le Pa Khum, Lamka langa te hi sah le lhanga i kikhen jiu hi ipi ngaidan na nei em na. Ipi jeh a hi, hiche lungput hi nei u ham na, akoi akoi in sah le lhanga na. Hi neo khat nan sei thei dam. Sah le lhang te kikhen pau hi, pha na sem, chule ipi jeh a hitia hi kikhen doh kha u ham na. I gen pen nei chu, huai jeh a i ngai poimo pen, nomenclature jeh a kei chu. Thei siam ya. Ahile, tua i buai tung bang un leng, tribal movement dan a hung pai ma. ATSUM te organization a chu, i buaina hung kipan ke. Buai lai bang kituak taka kipang khom e chu. Nomenclature min ging lou. Ahile, nomenclature min hung ging tak chiang a kha, i sunga buaina hung piang. A sung lam a ma. Huai pen kha, ahi a, huai kha poi pen ma. Kei chu, ka ideology chi mai ni, kei ka mu dan ma. Kipai dan u ka mu dan a kha. Dena ka gen mai chu. Pen chu, a nam niam pen le a suah ta ding ma, respect ding. A nam tuam tuam, tribe tuam tuam le a hina bang bang a accept di pom di. Nomenclature le i hina bang bang a accept di pom di. Okay. Kei bang, for example, ka gen sek a, kei bang makai hi bang ana hi ta je. Mo, for example, kei deina bang in a, i gam i nam bang ana kipi thei bang hi ta le. Ken ka gen gige bang ahi che le. Kuaman i border u khe ngai lou di ka che. For example, nang Tuibuong a in mun nei le chin, na in mun na khe ngai lou. Mo, i kilemna di, i kituahna di. Kangpokpi om nei le, Kangpokpi na in mun a nom di, na patai ve le. Ahile, kei New Lamka ka om le, New Lamka i om di ka patai ve le. I omna mun chet a che om di mai lou a. Ei loi chu, banga, kilemna om theina dia, boundary khe ngai di khong ma bang mo i lungsim put dan u, na hethem a ka gen da. A huai di dan hi lou chin, i pata chiat, i omna mun chiat, i inkuan chiat, i nam chiat, i nomenclature chiat, bang khe ngai la. Okay. I ki accept tua vek le banga, ei a buaina di om. Mo, ahile, tuna ka ki accept tua kei di chi le le banga, i hi thei om tuan. Mo, na thei siam e ka gen. Kipa me. Kina na, Kuki kichi vek di chi. A Kuki kichi nuam lou te, tua kikhek thei tuan lou. Kilo di dam na. Mang lou tuan di la. A Zomi te le, Kai te. Zomi te le, banga, Kuki na hi vek di chi mo le, bang, hi, thil hi thei di. Yo ki ka gal so do thei na. Ahile, kei Paite ka hi a, no? Gangte te khat hi a mai kei le, Vaiphei te khat ka. Oh, nang kei Paite kei. Vaiphei te teng teng le, Paite na hi di chi le. Thil hi thei di. Thil hi thei chu hi lou. Henge aban chal kit na Pakhom. Anal mama jeng na sei chu guys. Na hethem diu ka tahsan in. Nuijat a le um jeng in. Chule Pakhom nang hi, ka het kit lou le, MLA a lhing dinga mi jousen na kikoi hin na. Lhing ma na lhing tapon Pathen phatsah lou chu nan tin. MLA candidate khat na hi na a, ana lolhing hi le chun. Tuchung i boi nau hi, na sulham jou dem ti chu. Neo khat, nangma lunggel MLA chu hita hi jong le chun na. Example a, mi tamtah MLA na kaidoh um tan, nangho na ki candidate lai ba chun. Tuhin nang chu MLA na hita le chun. Tuchung a i boi nau na sulham jou dem na. Neo khat na lunggel ga sei o. Bang boina pen na. Tuchung gal hi Meitei Kuki Zomi gal pen. Meitei kikah, Meitei toh ei, Meitei toh eiho kikah hi na. Kuki Zo te toh Meitei te gal hi. Na sulham jou dem na, na ngapcha dem. Idea na nei em ti chu. MLA kei bang ching hile, mipi mandate a ching di kei chu, thei siam a ka gen da. Good. Not, vote lei lou kei chang ma. Sum le pai jia kei lou. Mipi na kha kei a muan na, a hon koi na jia kiau kei kha ching di kei chu. Ma. Na kiginchat na. Ka chi chu a ching bang hita le. He, he, he. Huai kha mipi mandate a, ahikei le vote capture jia kei lou. Ching hi le chu. Mipi in kha, hon muang u chi nai ve. Ma, huai kha ken chu tua i movement u le civil lama. Kei bang tulai a ka ngaito kha. I MLA te mipi tel ching hi lou hia. Amau na civil lama i movement u hon pi diu hi lou ma. Hi lou ma. Amau kha, official a mipi te represent tu e ve uva. Ahile tua kha amau loi hon pi lou mo, dai mai mai u. Ai, kei bang chu ka che chu, i sunga buaina neo neo te khong ken mipi te bang rally bang a le, MLA te non makai di lou ya. Koi o mai rally lai a. Tua ei la ka, a pol tuam tuam, pol tuam tuam kiphut khia. CSO tuam tuam in, a huai te hi jo lou a. Official taka mipi represent tu te na hon pi hon makai doi chu. Ahile, ngaito ve. India gam mun tuam tuam khong a, Rahul Gandhi chi te khong, ahikei le, mi MP khong mo, ahikei le, MLA te khong, mipi te toh protest a pai khom e ve vo le. Mo, rally a pai khom. Kho dil dil. Ama makai vai chu. Ei loi chu, a rally te, ana ham tua pang to dia. A lamkai lang ho gari sunga din kel kel ding, mipi ho keng a um ding ti jong. Huai dia kha, huai te kha ken chu pan ka la dia mo. kipana, hiai pen chu, ei, mi khat sukfel thei lou. Nang vang kana mipi toh, pol tuamtuam te ma, toh civil lam movement le hoitah a paisak di. Koi cha i sunga buaina neu neu te bang le, ken chu ka ngai poimo mama ma. Kipa ve. Sei jong le hen, kibang thotho te hin, sao tah hi sanga chun abana. Koisan hi, group khat ka nei uvin na. Hiche group ma kona chu doh nom, hung um sau sau in hiche a chu. Hiche min a doh nom ho nen sei lhap pi ding kinam um in na. Ipi le koisan thum i chai tan, kipa mama jeng in. Eiho hi, sahlang, lhanglang tia ina kikhen vang u hin, i kingailu mama uvin na. Zomi, Mizo, Kuki, i bon uva chu, thakhat ina hiuvin. Ina kigui jop nau hi, Kuki Zo hi kikhen deh deh ahi tan na. Agui neo khat a bou, ei kan khom hita chu tua. Question khat ga sim pha nge ka lung. Wai pen, wai answer un pe kei chu. Thei sim pha mo, one second. Ka thei, ka thei ve. Ka sim dan ka siam lou. Na ngai po. Ina kigui jop nau, Kuki Zo hi, kikhen deh deh ahi tan, agui neo khat bou in, ahen mai mai tabang ahi tan. Hiche hi ipi ti i jop phat ding u ham. Chule a lasting na dinga ipi i bol ding u ham. Ale kigom thei khom thei lou, tho tho kikhen theng ding nati hitam. Kigom khom. Kigom khom tin na thei siam mo, pha lou ham a. Ka thei ka. Kai khon dong ding thei chu. Kikhen theng ding nati hitam. A solution ding ma. Ahile, Kuki nam, Kuki nomenclature pum teng te a dia kha, Kuki Inpi um e la. Ma, Kuki Inpi, i ti chang Inpi ti cha chu, a Kuki teng teng hon tuam tu ma. All Kuki people. Inpi um in. Zomi la ka le, Zomi Council um e chu. Zomi a pum teng teng ma. Wai bana, Hmar Inpui um non ma. Hmar Inpui um non in, koicha Mizo te, le, Manipur a chu a population tom mama. Le, amau le, MPC um ma. Le, wai Inpi teng kimu khom a, mo, a kihou khom a, a thupukna pen u. Wai kha, lou, en, ken, ka post en le chin ken chu, Inpi te thupukna va ka gen se. Inpi ho kihou lhahna chu na sei. Inpi ho, Inpi hon Zo United hon form khia ve chu. Mo, ale Zo United i dei kei le, adang le bol lou le ken chu wai ma ka gen tho ri. Atung lai na, Korsam, Inpi te hong kimu khom mo. Wai kituana dia mo. Wai le hong kiphiat sia, ani veina, Joint Inpi Council hong bol non. Wai le kidei lou zel. Athum veina Zo United hong bol non u. Mo. Ani Inpi ho thupukna, Inpi te thupukna pen. Eite na i pom kei le. Bangchi kituana um thei ding a. Ale, nang na inkon a pa pen nei ve. Pa pen toh na ji, na kihou a na inkon. Na pai, na pi di lou ya. Nang pa pen, kei pa pen bang hita. Ma. I kihou tuana chu, i ja ta ka, wai bang a pai di lou ma. Kei idea hi lou ka share te. Inpi te thupukna ka gen chang a. Ka khum nang le, ei la ka kikhenna thu na gen gen on chu. Kei thupukna lou chu, Inpi te thupukna lou ngal bang a i pansan di. Kituana di tak tak kei dei le. Inpi te thupukna chu i pansan di lou dia. Adi, adi, sei di, sir. Akipa me, tu hin aban ga chal kit na tin. Thusei chu na hetthem diu ka tahsan in na. Chomtha na answer hin pe hin Pakhom chun. Tu hin, ana la nal khat dong kit ning ka tin. Pakhom hi, ningkum masa, ningkum ho a pat na hi, ahung ha viral sen na, social media, Facebook hi le, WhatsApp hi le, article a ji ho, na mu soh kei diu na. Mi atamjo hin social media a thil post ho hi accept lou u, bad comment ape u chu. Ahivanga ama hin, nang hin, angai ngai lungneo lou ta, na sei ding na kisei tho tho, na bol ding na kibol tho tho na Pakhom. Ipi tup le dei na nei ham na, hipa neo khat nen sei dam, ale, na jahcha ji tho vem, na lunghang ji tho vem, bad comment ho na mu teng le na. Ahilou le, Facebook, WhatsApp ho kitham ta ten, ti lunggel na nei ji tho vem na. Ahivanga nang hin angai ngai, na chi na bang bang na chi tho tho. Deu lou. Chu ka pachatna khat ahin hijongle. Comment sim lou vang chu sim ngam ngam jong um lou na. Pakhom mi crack, mi ngol, mi chavai ten hin ho jong um jin na. Chu ipi ti, ipi lunggel na nei ham na. Neo khat. Mipi ho henga na ga phondoh thei dam na. Min nan dem na ho ha. Mi hon dem, hon dem di um u di chi ka thei sa mo. Hile ka thugen te kha. Adik lou. Um a le te kina nang tuan le hon dong nei chu. Mo. Kihou chu. Ahile hon dem te. Ahile amau te hung pai leu vele tuna kihou khom leu vele public ma a kingap duan. Ahile agen u, adik ahile public ma I'm ready to be discredit ma. Ka gen, pa khum bang jeh ka he gen na ya, dot na on dong wa. Public ma face to face na ma. Ai le on dem teng teng tu khom leu, pa khum ya tu di. Ma, for example. Ai le public media ma on dem ten, on dem ngam duam. Public in a judge bol di, judgment bol di. Kua dik jo, kua dik kei jo. Ka ti chu, va kinial ni, va ki debate di chi lo. Thil bang jeh ka he kigen a. Amo, wai de tha, thei chen na de. Ka gen dan na thei siam ya. Ai le to ka gen te, a dik lo khat le, ken chu, thei nai lo kei chu. A ziak chu bang a i chi le. Bang a, ka gen te kha, kei idea hi mo lo, dena ka gen bang a. Inpi te thukuna. Mo. Zomi lama makai te lungsim, mipi te ka thei ei chu. Kuki lama makai te lungsim, mipi le ka thei. Mo. Huai te thupukna bang, makai te thupukna i gen chu, ki, pa khum idea lo chu la. Good. Na thei siam le ka gen da. Adi, adi. A huai jeh a kha tua, hon gen sia chi te kha, ei kei le, huai te kha, thil a thei siam kei le va che le le a lungsim u. Ei le, a comment lo tam jo lai ve. Ngaito le chuna a tom na din na mo. Ngai le, a gen se te kha, en le chuna, a comment te kha mo. En le chuna, mi tam lo lo ve mo. A comment lo, a like tu en le chin tam so. Chong tu bai lam hina, sopito a sei chu. Pa comment thil khat an post le, Paite lam hile, Thadou Kuki lam hile, Vaiphei lam hile, Hmar lam hile. Ama hi tulai ta hi, kei gin cha ta na haters a hau. Ama na sei kit le like tam jo ti kit chu na. Like na pe jiu dan na he, like na pe lou na lungset no, a thusei he okay ti na hin na. Na dem ni lou, phat tan dem uvin nang ama mit mu ta, hong uvin nang direct in. Na lungnop lou nau na sei khum jeng thei hin. Ala pa khum kipah behseh jeng in tu chung gal le tol a hin ningkum May a pat Meitei action ho ta na. Gal hin nei jo hitan. Nang hin ipi lang panga hi volunteer hoi ta ta, nampi sepai hoi ta ta, samsau lang hoi ta ta. Ipi pen a panpi na na pe kha am ahilou le. Bang lam panga na panpi kha ngai hia. Thumna lang mo, ahikei le, neh le tak sak lai, sil le ten. Mizoram a na kimu jap jap jin na. Neo khat, hiche na pan, na thilpha bolna lang panga hin sei o mipi het ding. Kei chu non thei ma bang a mo. Kei chu, mipi non thei u chi thuin. Public a, mi teng non thei u hi le le, organization tuam tuam te a panna khat le ka nei lou. Ma, okay. ITLF le panna nei lou, Zomi Council le nei lou, ma, Kuki Inpi le nei lou, ma. Ahikei le, tuam tuam te kha, kei, ka hina khat le um lou. Huai jeh a kha, kei chu, cha public toh, cha kituah khom a, banga kituahna di. Kei chu, na thei di chu. Min huai a gal a kap chiang uva, ka lungsim a lang masa pen banga. Unity, unity. Unity poimo, chu unity le light mo. Ken khat ten. Pa khum nang gal kap lai lai a bang, he khong na gen a chu mo. A thei siam lou jeh a chu. Ken gal kap lai lai a bang, min chu thao tang ngai ko. Mo. A lungsim a chu. Mo gal Meitei te gal kan ta. Thao tang ngai to. Mo. Volunteer te kuan le chi ngai to. Ken ka ngai to masa pen bang chu. Unity. Huai jeh a kha kituahna di. Huai jeh a kha ki respect tuah ni, kipom tuah ni, gal do khom ni. Chi kha ka message in. Ahile mi tampi tak te den a kon report pi no le. Pa khum le nang, gal kap lai lai va khong na gen nang chi se lu mo. Man ban lou huai chu, a man ban lou. Huai jeh a kha. Huai te kha ken chu ka ngai poimo pen hin chin. Huai bana ken he Lamka khosunga kha ken panlakna nei den kei ba. Ahile he a New Bazar lak, Old Bazar lak khong en leu chin. Tam pia mo. Lamka khosunga kha gal nei la le, i khopi sung le, i na kep, a kem tuam ngai chu. Ahile, tuna New Bazar a va kuan deu, khamthei zuak le kikap kha. Um lou tu. Chumani, 100% not clean, ma. Nitin a ken, huai buaipi kei chu. Ma, buaipi, huai le ken chu gam le nam nasepna dan ka ngaito, ma. A huai jeh a kha, mi na huai ngaito man lou. Ahile, huai teng teng kha, i na nasep sa pen kha sut jop poimo ka sak jeh a kha, huai kha ka sep pen hin, hile le, a tung lai khong, thao tang, thao vui khong kikap ma khong bang a kha. Kei le panlakna tampi na nei kei chu. Okay. Kipa umin, a clear mama jeng in, ka het kit lou le Pa Khum hi thil khat ga dong kit leng. Pa Khum nang hi masang lai deu a chun, Manipur a na kimu ngai pon na. Mi thusei toh, mi thusei ka ja toh ba le, nang hi missionary, China gam a, i pau kibatpi lou ho lah a, Pathen thu na sei ham ka he pon, Hiche hi iti kum a pat a chu China gam a na um a, iti kum a na hung kile a India a tua hi. Min satel a na hung um ham na. China gam a na um lai a chu ipi lang pang na ga bol ham ti pa neo khat nan phondoh ding ham mo. China kha, ka background kha neo khat kha kei, Bangalore a SAICS mo. South Asia Institute of Advanced Christian Studies a. Oh. MA in theology va jou kei chu. Huai kit a kha kei le Bible lama kum 6 sung ka jil a mo. Huai kit a kha kei le Pathian nasem a mun tuamtuam a ise. Tua Sikkim Darjeeling bang a le, okay, okay, kum 2 lam. Na jil a Darjeeling te mo? Arunachal te mo. Wow. Kum 2 lam mo. Va sem huai kit a kha China kum 10. Va sem. Ash. Ala China ham na thei ya, Chinese pao. Theina chiang chu um ma. Pa khum he ga ve lou chun Xi Jinping te ta kilou na mel. Ka kilou le China pao jong. Ni khat rem jai ta kihaosa de hin ipi la kipah min. Hepa hitabang a Pathian thu na ka sei phong a na loinu toh na hat lai a kum 10 val lang i pao kibatpi lou, i neh kibatpi lou China ho la na. Tamtah nahung kile doh a, tua Lamka khopi a thilpha nabol, nabol lou vang chu Pathian toh nahung kikah ahi ta. Abang hin asei jouvin khopi sunga mol a kichoi in drugs ne ho adel a chu khu Pathian natoh ham atiu chu tua hi na. Nang gel a na ipi ngaidan nanei em, nanei em? Khamthei ne ho mol a najep toh, amaho nong nakisuhsah. Tia pan nalah khu ken nong kana mu jap jap in social media lah hin. Ipi ngaidan nanei a, hitabang a khu nang apha langa napuihoi tam kei lou, najep na mong mong am kei lou na. Thu a viral mama jengin. Nupi ho khun abang napanpi loi aumin, abang nagense loi aumin na. Hiche kah la neokhat naga seitoh ding ham, khamthei ne ho nabol ding dan toh, nang hin dan na, nangma missionary na nahi kha dan toh kisai a. Khamthei hi te ma. Kati chu khamthei ajual le akikap te kha, kei kham doh lou. Ma, i kham doh le lou. Lele public a hiai bazar area la ka ma. Huai la ka chu jual lou di, kikap lou di chi kha. Melse loi chang ma. Huai pen kha, banga diklou ma ahi chi kha. Agamtat dan. Agamtat dan kha diklou ahi chi kha kithei in. Huai jeh a pan kalak tunga kha. Ken chiang le katoi lou chu. Oh. Chiang toi ngei lou inga. Drugs addict te, ajuak te kianga hoitah a kagen kei chu. Kagen chiang a kha. Amau theisiam atam jo chu. Jui lou. Theisiam atam jo ten jui mau. Atheisiam lou khen khat um u. Ahile, chiang natoi un chia. Ahile, veng sunga nupi duty ten le chiang toi lou mo. Toi thou thou. Gate a ding ten le chiang choi mo, i dia. Drugs toh kisai mi i chiang toi na jia, kha jia tampi um. Self defense na nang chu missionary Pathian thugen khat na hi jia mo, mi gen dan. Ama hin dan pastor evangelist khat ana hin tabang a khopi sunga mol a choi a. Drugs ne ho toh kisah boi ho anal poi ti thu chu. Ama ta sei che no. Huai pen, ahile missionary khat in a, atate, chiang a jep thei lou a. Jep thei e, eiho rule a, na, bungbu tu nang keng a khai a, jep jeng thei. Ngai. Hello, va mok jep ti chi nai lou. Chu ken le katate kha, chiang a kajep hun lou me chu missionary kahi jeh a, pastor pa na, atate, apoimo le chiang a jep thei lou a. Ahile ken, katate kachi kei. Mo, hile ken chu inkuan khat bang a hon en bek kei. Tua mon khen tuam lou. He Lamka um teng teng kha, ka inkuanpi te bang a kei re. Ahile, chiang katoi na jeh a kha, amau kajep u mok jeh a kha katoi lou. Ahile, khamthei kamu teng kajep mo. Ahile, kei le khamthei te kamu teng kajep lou pi. Ajuak teng kajep mo, jep lou kei chu. Ahile, amau khen cha ona tek bol jo mu. Ki defense na dia le poimo. Okay, okay. Ahile, huai a, amau ina thumang lou tei tei te mo. Thumang lou tei tei te chu. Chiang a mai. Kajep, ahile, kei kum 2 lam duty ta kei. Mo, kum 2 lam. Na changa na kipe doh na. Ka changa ka kipe doh. Huai bana, volunteer le bang la he poimo le chu um jel tho mo. Ahile, apa. Ahile, kon ken jo ni. Huai pen kha, banga ka gen nop chu, huai a kha, banga tua ka gen pen mo. I ki defense ngai chu khen chiang a. I chu la, no, i ki defense ngai, ahikei le, nupi te le, he New Bazar a nupi te kha ve lam ba le hung duty oi chu. Chiang toi ve kui ve. Mo, ahile, khamthei juak le ahi te kajep te kha tom chik chau de. Kei kum 2 lam, ana duty ta kei chu. Ahile, midang te hi leu bang chi di. Okay. A khe khong a thao tang lut khong bang ma. Na thei ya, na thei siam ya. Ka thei. Midang tampi ta a khe suk tan, a khut tan. A khut bong, kiang bong. Uche a hiu kit. A khut a bong khat le um nai lo, a khe a bong khat le um nai lo. Ka jep che le a to a ka jep. Okay. Ala hepa, ani ho se se, bazar sunga khamthei bol ho se se na jep chu. Kei ga gel dan, keima personal question hin la. Ka jep, a ve kwa, a bol ka jep. Amaho na jep chu thupi hi a, ahin jo ho jo, business bol ho jo, mahajon ho jo, ho. Vo ngai lo, vo a phai lo ham. Ahi cha, amahon jo hi lo, i chai nau teu, bazar sunga va chavai lo teu hin na. A jo ho, minu mipa business bol ho jo, bol cha thei lo ham na. Tilai ka ne khot ga sei ti. Amaho don ta lo a, eihon ane ho se se jep mo kho. Thil pha ani gel nam. Kei level ka sep thei ta lo ngai. Thei siam a. Kei kha officer le lo, MLA le lo, underground a president le lo. Tua na gen teng teng kha. Ama vang thao toi lai u ma. Hong hi lai di. A huai teng teng kha jo thei na di. Underground a president in un koi ve wa. Okay. Am dan chu thing mai mon. Ai le, huai hi le chu ken huai teng un kham lo de thei. Le thei siam a ka gen da. Ka thei. Hi le le civil level a. Ma. Ai le. Dena khamthei bol jouse jep ti kha na pao kham kha dik lo ai chu. Huai kha, huai dan a na gen lo di. A bon a ka jep ti lo. Ilo, ma, thu dan ma sei. Thu dan a. Huai pen kha. Hi le huai impression kha om thei mo huai. Okay, okay. Ai le, ju don te bang en ju bang le, a don tam tom te na. Ma, tam e, in so nang le ju na don de ma. Kidon mai thei. Kidon. For example. Ai le, nang ju don chu na kon jep ya le. Jep lo. Jep lo. Discipline na yo chu koiman het lo. Koiman het lo. Huai dan le, ei khe le, nang le ju don, a chang chang a don ma. Ai le, ju na don chiang na, kholak khong a, petrol juak in a, ju juak ta le kilom na sa dia. Lom lo. Ai, kei le, jukham in a, china, kholak khong a, barcha khong a, to, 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 in a, kicham sak in pai le. Huai te kha chu, a ju don te le kilom sa lo. Huai te chu, kimu le nang le na he lo dia, na thangpai lo dia. Thangpai tho mai. Thangpai tho ni ne chu, huai bana, drugs te le huai la ne chu, a drugs te va mu da. Ken ka sei a kilom ta na, amau le, ya, ya, a u to le, ei no kikap. Mo. Ken ka sei pen chu kipah mama in answer pa khum in hoi deuh a hin pen. Ama na sei chen, a sei chet thei lo khat om in, a ju ho kidon ta lo, ani ho hi ngailut jal a chu, ngailut jal, lungset jal a chu, ana jep kha jong hi mai thei in koiman. Hethem uvin ama le le ama cheng mol choi ahi pon na. Nu te hon jong a choi uvin kah la gollhang kiphasah hon jong. Khamthei no kha a beh u to, a jep u to, a peh u to. A khum le le mi, mo sah hon nang ama hin a pohnat val jeh a chu mi khat le ni chu ana jep kha jong hi mai thei in. Hiche kin a sin ka gel pon. Ipi le pa, thu chom lut kit ta tin, tu chung i gal u hi na. Hung kichai de hin ni khat le, tun kichai hi jong le, kum 5 kai poi, kum 10 kai poi, lha khat, ni thum kai poi. Pathen in pha asah le, i gal u hi gal jona khat hung um de hin na. Hiche jou teng le Lamka khopi hi akitoh ta dem, lhanglang veng, sahlang veng ti thu a kisei nalai dem. Selman a kikhen, i kikhen nalai diu ham nang mu dan a. Gal hung kichai jou teng. Hoi chu makai te hung ti dan dan hung kinga rim ma. Makai te, tulai i makai teu kha ken poimo, poi kasang mama chu. Mipi mandate a makai hilou. Elite group, elite group, amau sunga group neo cha cha ma. Amau self interest a, amau agenda deite mo, vate lamkai hi un. Mipi lau e chu. Ati ka le, MLA ten le mipi lau. Ha? Mipi kha control jou lou, vate kha i gamsung namsung te bang le banga i kikhen khen na jeh khu. Vate chu kei bang chu ching le, mipi on bang a no, kati le chu. Ati ngam lamkai um a. Umlou, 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 umlou. Umlou. Ajeh bang jeh kha mipi lau e lo. Ati, chubang chu ken jong ka support na, ati kha. Nidang a, Paite sunga, saptuam lama mo, EBC a, heutupa Jamkhothang um nge. Huai um lai banga, Paite sunga buaina um e chu. Mo? Paite sunga buaina um chang a man bang ai che le. Eh khai, hiai pen, hi thil hi thei lou ahi, mo? Lamkai ding le na tel thei kei, hiai mi ni te la khat. Nang lamkai nang pang o. Chi tep tep a, mipi teng teng in a thu kimang kijui mai. Bang jeh a, aman a mipi thu jo ei chu. Mipi te, mipi respect mu mo, mipi mandate ei chu. Ele le tulai lamkai ho chu, mipi lau, mipi ma pao ngam lou. Huchi bang lamkai chu bang a. Kei bang le tuna chu, tun chu ka chi kei. Neokhat Kuki Zomi toh kisai ka gen a thei siam lou jeh a ka hater te kha. Na the, na hethiam lou jeh khu chu. Hile atung lai bang e no. He la ka mo. Lamka khosunga buaina um le. Ka khu ma pai le bang. E, Pakhom hung tung ta. Mi kicham jeng na, mi kicham jeng. Asei ding hethem uvin, kipa mama dingin sot dong sot thim tan na, sopite ho. Tua kan doh te last song ahi tan. Pakhom tulai tah i dinmun hi vet le, gal nei ihi uvin na. A Kuki lang a Zomi lang kikhen thei ki um pon. A Zomi lang a jong Paite Zomi neokhat boina um. Kuki sunga jong Kuki Thadou Kuki neokhat i kibang cheh uvin na eiho. Koima kidem thei um pouvin na. Hiche iti tam eiho le eiho neocha cha boina hung um got pa. Boina hung pengdoh jeng dem alang alang a na. Zomi Kuki hita lou a tua Kuki Thadou Paite Zomi neocha cha kikhenna hung um thim chu. Hiche ipi ti sem phat dem na, ale nang sei ding nanei lou ham ti chungchang a. Abang le lampi dunga thal akap mu, adang, abang le Tuibong bazar a thal kikap, abang le New Lamka langa thal ki, nunao chapang ho ti ja mama jeng. Hiche eiho society hi lamkai ho mitmo ham ahilou le, i thingnoi mi ho, i samsao ho ji ahi dem. Again, really, trust deficit ma. Trust um lou. Ei pao ga sei chu. Ka chu kimuang tua na ma. Okay. Muan ngam na. Hi lamkai pa chu adik ahi. Apaidan dik ahi. Mo, mipi in i muan thei ding. Ahikele, na tate na, na inkon a muan kele, tate la kalem na um thei dia. Mipi jong ki discipline lou chu. An thei ki. Adik lou mo. Ken New Bazar ka discipline jo chu. Nera. Good. Ahoi a mo. Ahoi a, discipline. Lamkai khat in amipi te discipline di lou a. Ai, bache boina na bol lou ti ngam di lou a. Kuri bang a ti ngam lou, lamkai chu bang lamkai a. De, de. Ha? Sopite ho, apohnat pen ken jong kahe them tan. Lamkai na lhing ngai ngai lang, tu chunga bazar a vahchavai hen lang. Eiho society sunga neocha cha kitomo na ho um lou ding ahi tin Pakhom hin na. Ipi jong le Pathen thilgon jong hin tin MLA jong na lhing jou tapon ama hi jong le. Apan lah dan dan na mu diu, thusei a pat na mat doh diu. Bazar sunga hitia hinkho aman a. Ajeh chang don lou khop hi lai tia mipi ding gelna pan la khat ahin, kasei phatna man, kagen phatna man jong hi ton kei a, hilele, kipa mama Pakhom, nana sepna hi Pathen in thei sem a mo. Na pan lah dan ho. Nampiu, i nam sung uva, Kuki Zo chate na, all Kuki Zo area a volunteer ho koma ipi naga sei nom am mo. Duty bung, front line a duty ding jing ho koma hi, kamat kam ipi naga sei nom am, achaina dinga. Galkap teu, Meitei gal dou te. Kianga. Tua peuma, gam le nam itna jeh a i sep theina lam chet a kisem, mo. Tua jeh a, Zo suan vek ihi a, mo. Banga eite kha sisan khat, suan khat vek kihi ve. Kei bang chu ka gen kei, kei chu atunga kipat ka puang nan mama. Kangpokpi a, ahikele koi la khiam a, Moreh a kikap a le bangchet, Paite tangval te lou, bangchet Zomi te val te lou la. Mo. Kei lamkai hi ngei ngei leng. I bol noi jao diu chu ne la. Ha? Ken hoi a, hoi te kia, Thadou te, Kuki te kia, akap diu ma. Ajao diu ma. Di chu, di chu. Hoi dei jeh a unity poimo kichi a kigen gen ahi voi. Hoi jeh a hilele hoi gen jeh a. Ahi, te neo neo te kha tua. WhatsApp khong ahikele banga social media a phun phun kichi te chia. Hate comment te te kha. Khen chang ina, tena ka khen ta, a te siam ke le. Public media nang to, no, hung sam ko ma kihou di poi lou. Okay. Media mo. Kei chu public ma ka dik lou na mo le. Please discredit me in the face of the public. Mo, ko ja ka volunteer teng teng te kia ka gen chu. Banga, hiai social media comment hoilou te, mo, thu post hoilou te, jeh a kina kiboisak kei ni. Sopi khat vek hi, sisan khat a pot hi, kikhen thei lou hi, Kuki Zomi, nom nom in gen u le, huaite khoksa kei ni. Huaite kha, a issue poimo pen hilou hi. Respect to, ken ka gen kikei chu, ki respect to ni. Mo, i ki respect to ding u. I hina bang bang i kipom diu ko hi le. Pakhom in a pohnat pen chu na ga sei kit lang ei pau a neo cha khat na. Kangpokpi langa ipi dinga Paite Zomi ho chi lou ham na. Ipi dinga i ki support lou ham ti. Ipi dinga chu lang a, chu aman asei chu na hethem jeng uvin. Pankhom ding ti pa ha sei thei jeng in na sopite ho. Kong kihon na hi sei kei long um mai thei hin, sot ang sot thim tan. Ka sei khel hon mal nei ngaidam minang mipite hon na. Tulai hi kitha kimatna gam ahi tan, eiho kikah jong lungset ten keini hi. Tha ding mat ding in nei gel hih uvin nang. Lunggel nei, seinom nei tenten hon. Description a number kan pe ding hin, direct a Pakhom jong na call jeng thei u, ken hin call jeng thei u. Paite lang hin nang a Thadou Kuki lang jong na lungset ten na hethem uvin nang. Hoitobang khat seinom nei, lunggel nei nom uleh. Direct a nin contact jeng vo, ka kipah uve. Kon gen di. Khat o. Ahile tua interview na a comment ut ken kan nom mai thei u. Ahikei le, tua ka gen te mo. I will say again and again, ka gen tak tak nom. Ahile, non gensetna teu, public ma, ma. Ya, ya. Tua ka kihou dan u na. Face to face. Face to face in non houpi u dam. Wai kingaito masa un lang. Yes na chu le. Ya, heutupa na le a conduct thei di. Mo, kihou di. Open challenge. Open challenge kibol e chu public a mo. Kaja ka a thubul ba le thei lou kong ina mi a. Pakhum na sei dun het them dou ka tahsan in bad comment nei pe pe sang uvin lunggel share khom ding, meeting nei ding, face to face a ki challenge to ding, room khat book ding, hotel khat. Ama jong um ding, kei jong ka um ding, Pakhum hater so jong, a fan so jong na. Chu chu hin na gel them le. Kipa me. Kuki Zo nam mipi te ho jouse na, Kuki chate ho jouse damsot u hitin, New Lamka Tuibong area tin kikhen tapou te. Kei kahi le Tony Sangboi, Singson, Pakhum James, Khuma Haojel. Tuni nga ama hi ka kihoupi pa hi in, he nai lou nom diu, he nom diu. Ka kihou na hon bechai jouse chunga vel vel kipa thu kan sei e. Bye bye. Bye bye. Oh.